Jumbatan Antasan Bromo nang terletak di Kelurahan Mantuil, Kecamatan Banjarmasin Selatan nang viral di dunia maya lantaran keunikannya, akhirnya diresmikan Wali Kota Banjarmasin baisukan Senin 4 Januari 2021. Dengan terwujudnya jumbatan ini, maka kepada seluruh warga untuk sama-sama bersyukur wan menjaga jua merawat jumbatan ini dengan baik. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Jumbatan Antasan Bromo nang terletak di Kelurahan Mantuil, Kecamatan Banjarmasin Selatan, nang selawas ini viral di dunia maya lantaran keunikannya, akhirnya diresmikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina baisukan Senin 4 Januari 2021. Peresmian jumbatan nang menghubungkan warga di Pulau Bromo ini jua dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, unsur pimpinan wan anggota DPD Banjarmasin serta sejumlah pimpinan SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan berkah dimanfaatkan. Amin. Panjang umurnya. Rancangannya 50 tahun. Jadi amal jariah gasan almarhum. Amin. Shallallahu Muhammad. Ya, belakang. Penandatangan pertama yaitu prasasti peresmian Jembatan Antasan Bromo. Yang kedua, prasasti ruang terbuka hijau Mantuil. Yang didedikasikan untuk almarhum Bapak Ari Febri Pardeni, ST.MT. Ya, yang merancang anu nih, jembatan ini almarhum. Ya, terima kasih banyak. Mudah-mudahan jadi amal kebaikan. Amin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV madahkan, Jumbatan Antasan Bromo ini sudah diimpikan warga sejak puluhan tahun lalu. Dengan terwujudnya jumbatan ini, maka Ibnu Sina mengajak kepada seluruh warga untuk sama-sama bersyukur wan menjaga jua merawat jumbatan ini dengan baik, karena infrastruktur ini diperuntukkan bagi warga Pulau Bromo nang sudah lawas terisolir. Menurut Ibnu Sina, jumbatan ini merupakan kebanggaan wan milik warga Banjarmasin, sehingga siapa pun nang ingin ke jumbatan ini harus mematuhi protokol kesehatan. 10 tahun yang lalu dan alhamdulillah hari ini bisa kita wujudkan. Infrastruktur ini dibiayai dari APBD Kota Banjarmasin dan dengan dukungan DPRD, alhamdulillah ini tidak ada kendala dalam pelaksanaannya. Dan terima kasih juga kepada semua pihak yang sudah mendukung, terutama dari, yang pertama adalah dari Dinas PUPR Kota Banjarmasin, kemudian dari penyedia PT Bayang Bungo, dan juga secara khusus ini juga didedikasikan ruang terbuka hijaunya untuk arsitek dari jembatan ini, urang Banua, yaitu almarhum Ari Pardeni, yang di masa-masa sakit beliau masih sempat menyelesaikan desainnya. Dan alhamdulillah tadi dari keluarga besar almarhum juga hadir, Pak Bardiansyah sekeluarga dan juga anak dan istri beliau. Ya, mudah-mudahan ini menjadi amal kebaikan bagi almarhum dan kami juga berharap ini bisa dimanfaatkan segera. Dan untuk warga Kota Banjarmasin, sejatinya ini adalah infrastruktur fisik untuk dimanfaatkan oleh warga. Oleh karena itu, tolong dipelihara dan tolong juga dalam situasi pandemi ini, protokol kesehatan tetap dilaksanakan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M Yamin sangat mengapresiasi dengan pembangunan jembatan penghubung bagi warga Pulau Bromo untuk beraktivitas. Apalagi jembatan penghubung ini didesain sangat unik wan menarik sehingga diharapkan dapat meningkatkan perekonomian warga di kawasan tersebut. Politisi Partai Gerindra ini menyatakan Dewan Kota akan terus mendukung program Pemko Banjarmasin dalam pembangunan infrastruktur agar wajah Banjarmasin menjadi lebih baik lagi. Alhamdulillah, kami dari DPRD Kota Banjarmasin, kami sangat mengapresiasi, apa namanya, mengapresiasi kinerja dari pemerintahan Kota Banjarmasin yang sudah salah satu menciptakan jembatan layang yang mana ini mungkin namanya Pulau Bromo ini katakanlah jembatan yang tidak terjamah selama beberapa pemerintahan lah ya. Dengan adanya pembangunan jembatan Bromo ini, kita bersyukur kepada Allah, artinya bisa menyatukan daripada pemerintahan yang ada di daerah Kota Banjarmasin ke pulau yang terpencil ya. Harapan kita dengan adanya sudah seperti ini akan menjadikan suatu perhatian bagi pulau yang selama ini kurang menjadi perhatian pemerintah kota. Nah, jadi harapan kita dengan seperti adanya ini mungkin akan menambah suatu, apa namanya, perkembangan di daerah Kota Banjarmasin yang menjadi lebih baik. Sementara itu, walaupun sudah diresmikan, Jembatan Antasan Bromo ini hanya dibuka untuk warga yang berada di kawasan Pulau Bromo.